Mak Ije duduk di luar, orang rumahnya mencigok di pintu. Lah senang hati semalam kau. Bacarai banyak, nah nanti kena. Kau tekan ke sana dahulu, mungkin udah murid dadu. Talua bayi anak buang kapak kepala rapi ketapian. Apa di balakku meminta baru surusuah ala rusuh indu komandang ala kami nanya sorak. Bakal ya Pak, disoraknya kami Pak ha. Ah kan? Iya, sanjoko pokoknya dulu ya nih. Kini kami hilang akak kamari bari kandak sasanjoko. Uni lo basaba sudah iko bagoyang gitu. Iya. Kandana samo di dendangan dia biasa doa kanda baguro sabu sama lampu. Caliak nanuni mak netagak di dinding dangaran pasang dosia kendong taraga entong kawan bapak gue oi mak akan dua moi. Pai mama cuba larang bahkan na alari sabu dong arek tuan bantu nama. Adek baju putih adik cuba ladang biala badan agak lesu tapi bibianya monyong. Mak akan dua kandana samo di dendangan bertemu dek sari-sari sampai selesai sekolah. Dema ije mak terima pasan tiok sabanta mamak sakit amai kalai sayang woi. Ambiak dek dasan nama jilbab biru dek dan nebian baju putih iko sajo. Ajo adiak dan nenek ragu dek kalinya baru puloi. Kone bulia wati batanyo na baju putih alai marando. Kok lain na baju putih sedang marando ka batu sangka beko kadan bau. Mangainya mamaki-maki pakak talingodenay mandanganyo. Ayam dan ilang mak nak babali urang siku mangurangnya. Ayam akan duang. Simak akan mana jale biarlah kami nak balagu dan ada tuan pantuniko. Bapak sanawak kama ije walau kabuwe rumah baru dan mau dulu kena ruhoi. Emak akan dua moi. Allah nampak alim mau ya salah. Kue mangku ala tiba pulo. Sanggawati daun tua awak kiro nalai manulo pulo. Oke, ala gua bo. Tak kali-kali. Oke. Legali jalai.